Buenos días y Shabbat Shalom. Sameach. Felices fiestas. Good morning. Good Sabbath. Happy holiday. Chagim smechim. ¿Están felices? Chagim smechim. Felices fiestas, felices fiestas. טוב. אדוני שפתי תפתח, פי יגיד תהילתך. Oh Padre, sé tú abriendo mi boca. Mouth will give you praises. Amen. Amén. שם המסר הבוקר, El nombre del mensaje del día de hoy es חנוכה. la Navidad, Hanukkah, humildad y el poder. Today is Christmas. Otra vez, Navidad, Hanukkah, humildad y el poder. Power. היום יום מיוחד. Hoy es un día especial. הערב אנחנו מדליקים נר שביעי של חנוכה. Esta noche nosotros vamos a prender la vela número 7 de Hanukkah y también es la noche, la víspera de la Navidad. מחר ביום חג המולד, Y después de la víspera de Navidad, entonces después del séptimo día de Hanukkah, ביום השמיני והאחרון. viene la última noche de Hanukkah, que es la número 8. נו, זה רלוונטי? באמת? ¿Esto es relevante, de verdad? גם ככה, לא חג החנוכה ולא חג המולד הם מועדי אדוני שאנחנו מצווים לחגוג. Y como ustedes saben, ni siquiera el Hanukkah ni tampoco la Navidad son fiestas que el Señor nos ha mandado celebrar. Lord that we are called to celebrate. נכון, Es verdad. אבל שניהם מועדים שמופיעים בכתובים. Pero los dos son fiestas que aparecen en la palabra Times that appear in the scriptures. ויש להם משמעות רבה עבורנו. y tienen un significado muy grande para nosotros. לא תמיד הרגשתי ככה. No siempre me sentí así. Feel that way. אני דור שלישי. Yo soy la tercera generación de los judíos mesiánicos aquí en la tierra de Israel. Messianic Jews here in the land of Israel. כילד התגאיתי בעובדה שאני 100% יהודי, ישראלי, משיחי. Como niño yo estaba convencido de que yo era 100% un niño judío. Messianic Jewish child. אסלי. An Asli. Purebred, okay. קיצור, אנחנו הכי אותנטיים שיש. En otras palabras, nosotros somos los más auténticos que hay. genuine article. אותנטיים. Authentic, most authentic that there is. אז כשזה בא לחג המולד, Entonces cuando viene la Navidad החגים הפגאנים האלה, y todas estas fiestas paganas, no es con nosotros, no es con nosotros. Y es para todos claro שישוע לא נולד ב-25 לדצמבר. que Jesús no nació el 25 de diciembre. זה חג רומאי, פגאני, Esto es una fiesta romana, pagana, de la Iglesia Católica, גיור כהלכה. que se hizo como una circuncisión y como una regla, אחרי הולדת ישוע. que fue después de unos cuantos años de la muerte de Jesús. Pero está claro, לא ישבו בחוץ וישנו בשדה באמצע דצמבר בבית לחם. pero está claro que no estuvieron en diciembre y comieron allá. Ellos son tontos. שם הם מתים מקור. Ellos iban a morir de frío si estuviesen allá en diciembre en Belén. התחילו אותי עם כל העץ המקושט. Y no comiencen con todo el tema del árbol decorado הגויים, que habla sobre los pueblos עץ, מקשטים אותו. y lo decoran a este árbol. רק אל תפחדו, No tengan miedo. דבר על יצירת אליל מעץ, לא קישוט עץ אשוח. Yo estoy hablando de hacer que el árbol sea un ídolo. No estoy hablando de simplemente decorar el árbol. הרעיון שמשיחיים, רציניים, יחגגו את חג המולד. De todas maneras, la idea de estas personas que son mesiánicas y que celebran la fiesta de la Navidad porque es algo muy central en su fe. It's ridiculous to me. אגב, ככה Es importante. לגבי היהודים המשיחיים האמריקאים. Y también es así para los judíos mesiánicos en América, בטליתות ובכיפות ובציציות, que ellos utilizan todo tipo de los kipot, la kipá, taliot. ¿Para qué se necesita todas estas cosas? מאמינים אמיתיים. Nosotros somos verdaderos creyentes. כן, הייתי נורא גאה במי שאני. Sí, yo estaba demasiado convencida de lo que era yo. בכלל. Identity that I didn't earn at all. וקצת זלזלתי באחרים. Y de verdad yo manipulé a los demás, los di por tontos, pero esta no es la entrada que deberíamos de tener.
Y vamos a ver lo que Saúl dice ואל הפיליפים ג' en Filipenses capítulo 3, פסוקים 3 עד 11. versículos desde el 3 hasta el 11. האמת היא, אני קצת מדלג, אני מתחיל ב-5. Yo voy a comenzar desde el versículo 5. תקראו במקביל בשפות שלכם. Comiencen a leer en sus lenguajes. נימולתי בהיותי בן 8 ימים, ממוצא ישראל אנוכי, משבט בנימין, עברי מן העברים, אשר לתורה מכת הפרושים אני, אשר לקנאות רודף הקהילה אני, מבחינת הצדקה המושתתת על התורה אין בי דופי. אבל הדברים שהיו יתרון בעיניי, אותם חשבתי להפסד בגלל המשיח. ולא עוד אלה שאני חושב את הכל להפסד, בגלל היתרון לדעת את המשיח ישוע אדוני, אשר למענו הפסדתי את כל הדברים, ואני חושבם לפסולת, בשאיפתי להרוויח את המשיח ולמצא בו, באופן שצדקתי לא תהיה לי מן התורה, אלא תהיה זו הצדקה על ידי אמונת המשיח, צדקה אשר מאלוהים. Justificación que viene por Dios. ויסודה באמונה, כדי לדעת אותו ואת כוח תחייתו, ואת השותפות בייסוריו, להידמות לו במותו, בתקווה שיגיע לתחייה מן המתים. אז זה היה פיליפים ג' 5 עד 11. Entonces esto fue Filipenses desde el 3 hasta el 11. Entonces יהודי בן יהודי, Saúl es hijo de judíos דתי חרדי עם קבלות, y él era un religioso con todo tipo de cábalas. O sea, era un religioso, He's bragging, as if he's bragging. אבל לא באמת סופר את המעמד שלו מול הקריאה ללכת עם ישוע. pero realmente él no contaba ese llamado de ir detrás de Jesús. In Yeshua. שאול קורא לנו Saúl nos llama a nosotros להתמקד בזהות a enfocarnos en la identidad, אלוהים, de saber quién es Dios Who is God? ומה הוא עושה בנו ודרכנו. y qué es lo que él hace en nosotros y por por nosotros como hijos. בכל מקרה, De todas maneras, דמיינו את תדהמתי imagínense lo que yo puedo imaginarme. כאשר גיליתי לפני מספר שנים Debido a que yo שהאימא me di הישראלית cuenta que hace שלי unos cuantos años Israeli mother יושבת שמה, who's sitting there. un israelí se sienta זוכרת allá בחיבה ואהבה רבה She remembers y comienza lovingly את שירי חג המולד שתורגמו לעברית, the Christmas songs that were translated to Hebrew. והיו שרים אותה בשנות ה-50. y comenzaron a cantar esta canción, una canción de Navidad que fue traducida al hebreo. In the Messianic congregation here in Israel. ועד היום אוהבת לשיר אותה. Y hasta hoy les gusta cantarla. מסתבר שגם אני אוהב חלק משירי חג המולד. Y parece ser que yo también, a mí me gusta parte de la fiesta de la Navidad, מלאים בשמחה ויופי. Many of them are porque yo veo en ello alegría y hermosura, de verdad. בנוסף, נכחתי שלרבים ברחבי העולם. Y también muchos rabinos en el mundo. around the world. זה יום שמוקדש להתחברות, Es un día que es para unirse, de unión, de familia, de amigos, קהילה, de לא congregación. מיוחד. Es un día especial. והכי חשוב, Y lo más importante, יום שבו רבים חוגגים es un día en el cual todos celebran מלך ישראל, el nacimiento del rey de Israel, המובטח, el prometido בתוך העולם. dentro del mundo. אז למדתי להיות Entonces מתנשא aprendí a ser bastante ולהתרכז במהותם של דברים, y enfocarme en lo importante בעטיפה, y no ser tan religioso, גם אם יש בה הרבה קישוטים. incluso si hay todo tipo de decoros. אז בואו נדבר על מהות. Entonces vamos a hablar de la esencia. איך חג המולד מופיע בכתובים? ¿Cómo es que la Navidad aparece en la Escritura? הולדת ישוע מופיע בבשורת לוקאס א' וב', Y esto aparece en Lucas capítulos 1 y 2. וגם מתי, Y también א' en וב'. Mateo capítulo 1. תפנו איתי ללוקאס א', פסוק 5. Vamos primero a Lucas capítulo 1, versículo 5. בימי הורדוס, מלך ארץ יהודה, היה כהן ממשמרת אביה, תזכרו את זה, ושמו זכריה,
ולא אישה מבנות אהרון ושמה אלישבע. Hubo en los días de Herodes, rey de Judea, un sacerdote llamado Zacarías en la clase de Abías. Su mujer era de las hijas de Aarón y se llamaba Elizabeth. אני מדלג לפסוקים 8 ו-9. Y yo voy a continuar con los versículos 8 y 9. שיש לו תנ"ך לעקוב, כי אנחנו... Yo les animo a que los que tengan la Biblia, pues que lo sigan en sus idiomas. לפני אלוהים בסדר משמרתו, על פי מנהג הכהונה, יצא גורלו להיכנס אל היכל אדוני להקטיר קטורת. Aconteció que, ejerciendo Zacarías el sacerdocio delante de Dios según la orden de su clase, conforme a la costumbre del sacerdocio, le tocó en suerte ofrecer el incienso entrando en el santuario del Señor. משמרות לכהנים, Entonces había todo tipo de cosas para los שירתו ביחד שבוע, פעמיים sacerdotes, y ellos hacían el servicio 2 veces en la וגם semana. הם תגברו, כולם הגיעו, איך אומרים, all hands on deck, בחגים הגדולים. Y ellos llegaban simplemente en las fiestas grandes. אוקיי, אנחנו ממשיכים. Nosotros continuamos. אני לא אקרא פה את כל הסיפור, אבל Yo no voy a leer המלך todo המלך. la מלאך historia, גבריאל pero ustedes saben que el ángel Gabriel הופיע לזכריה בזמן העלאת הקטורת, aparece cuando el olor fragante sube, ואל תחשבו לרגע שזה אומר שזכריה הוא בהכרח כהן גדול, y no piensen que de verdad Zacarías era un profeta כי grande, פעמיים ביום porque 2 veces היו מביאים en el día קטורת, אחרי קורבן הבוקר ואחרי קורבן אחר הצהריים בין הערביים. venían y traían ese olor fragante Also in the evening, una vez en la mañana y otra vez en la noche. כיפור, הכהן הגדול היה נכנס ומקטיר קטורת גם, לפני שהיה נכנס לקודש הקדושים. En Yom Kippur también el sacerdote tenía que entrar a ese lugar santo y colocar, אבל זה לא יום כיפור כי זה המשמרת הרגילה, Esto- זה לא בחג. pero esto no es en Yom Kippur porque debe ser en la fiesta y no en un día בכל normal. מקרה, גבריאל מודיע לזכריה לגבי הולדת בנו יוחנן המטביל, so Gabriel appears to Zechariah on that day, considering the birth of his son, מספר לו על John. מספר לו על השירות של יוחנן, Y comienza a להכין את דרך contarle, המשיח. el ángel Gabriel comienza a contarle sobre el servicio. פסוקים 26 עד 38, בבקשה תקראו במקביל. Y vamos a continuar en los versículos 26 y continúen en sus Biblias. אגב, סליחה, כמובן זכריה מסיים את המשמרת שלו והולך הביתה, ואלישבע נכנסת להיריון. Zacarías entonces terminaba su servicio y entonces Elizabeth entraba en parto. אנחנו ממשיכים בפסוק 26. Y continuamos en el versículo 26. בחודש השישי נשלח המלאך גבריאל מאת האלוהים לעיר בגליל, אשר שמה נצרת. אל בתולה מאורסת לאיש מבית דוד, ושמו יוסף. לא? Now in the 6th month, Al 6º mes, el ángel Gabriel fue enviado por Dios a una ciudad de Galilea llamada Nazaret y a una virgen desposada con un varón que se llamaba זה José. פרק, עדיין פרק לוקאס, פרק א', Nosotros estamos en Lucas capítulo 1, versículo desde el 26 hasta el 31. לא? כן? הכל בסדר. בסדר. אז אני ממשיך. Entonces continúo. בהיכנסו לחדרה אמר המלאך, שמחי ברוכת החסד, אדוני עמך. היא נדהמה לשם הדבר וחשבה בליבה, מה טיבה של הברכה הזאת? אמר לה המלאך, אל תפחדי מרים, כי מצאת חן לפני אלוהים. הנה תהרי ותלדי בן ותקראי שמו ישוע. הוא גדול יהיה, הוא בן עליון יקרא, ואדוני אלוהים ייתן לו את כיסא דוד אביו, וימלוך על בית יעקב לעולם, ואין קץ למלכותו. אמרה מרים אל המלאך, איך יהיה הדבר הזה? הרי אינני יודעת איש. השיב המלאך ואמר, רוח הקודש תבוא עלייך, וגבורת עליון תצל עלייך, לכן קדוש יקרא הילוד בן אלוהים. והנה אלישבע קרובתך, גם היא הרתה בן בזקנתה, וזאת שקראו לה עקרה הרע, זה החודש השישי. כי לא יפלא מאלוהים כל דבר. אמרה מרים, הנני שפחת אדוני, יהיה לי כדבריך. והמלאך הלך לו. בהמשך מסופר שמרים הלכה לבקר את קרובתה אלישבע. Y luego se está escrito que María visita a Elizabeth, que era su אלישבע pariente. מבית אהרון, משפחת כהנים. Entonces Elizabeth era de la tribu de Aarón, era de la tribu de los sacerdotes. Así que también למשפחת María hacía parte de esa
familia de sacerdotes, לפי המסורת מהצד של אמא. según la tradición por parte de la madre. אז רגע. Entonces, un momento. דוד או בית אהרון? So ¿María es de la casa de Aarón o de David? Aaron. יש שאומרים שבגלל שהיא נישאה למישהו מבית דוד, אז היא אומצה As- לבית דוד. hay quienes dicen que porque él ya se casó con alguien de la casa de David, entonces ella pertenece a la casa de David. שאול השליח Pero אומר במפורש Saúl באל הרומים dice א3, en, Also says very clearly in Romans en Romanos, 1 verse 3. לא צריך לפנות no לשם. tenemos que ir allá, pero lo dice en על Romanos, אודות בנו, ישוע המשיח אדוננו, שלפי הבשר מוצאו מזרע דוד. Concerning his son, who was born of a descendant of David according to the flesh. עכשיו, מכיוון שישוע מבחינת הבשר, debido a que Jesús מרים, por carne, hace parte vino de María, היא חייבת להיות מבית דוד לפי הבשר. entonces él también tiene que ser de la casa de David según la יש carne. את שלשלות היוחסין של ישוע, Y después están בלוקאס פרק ג' ובמתי פרק א', en Lucas capítulo 3 y también en Mateo אל תדאגו, אנחנו לא ניכנס capítulo לחפור 1. שם היום. Nosotros hoy no vamos a entrar en esto. Going deeply into that today. יש המון פרטים. Hay muchos detalles que tienen que ver con los nombres en hebreo y también en griego. In Greek and Aramaic. ויש מסורות. Y hay todo יש tipo de מידע tradiciones. מחוץ לבשורות. Y hay cosas que van por fuera de la tradición. אבל מספיק להגיד את Pero es הדעה הרווחת. suficiente entender la idea. Broad opinion about it. הקונסנזוס. Consensus about it. לפחות בקרב המשיחים השמרנים כמונו. Por lo menos para las personas que somos somos conservadores. שושלת היוחסין של יוסף דרך מלכי יהודה Cua- חזרה למלך דוד. Cuando se habla de la generación o la descendencia de la casa de David, Joseph, through the kings of David. que José viene de allí, That is the ahí vemos que de ahí viene el reinado. ולוקאס מפרט את שושלת של מרים דרך ענף נפרד של משפחת דוד. Y Lucas está describiendo la descendencia de María de una rama distinta, branch of David's family. por una rama דרך בן של distinta, דוד שנקרא נתן. Through a son. a través de David, בפרק que se ג' llama Natán. 23 של לוקאס, Y en el capítulo 3, Verse 23. versículo 23 de מתחילה Lucas, השושלת. comienza entonces la descendencia. כבן 30 שנה היה ישוע, So when Yeshua was about 30 years of age, 30 años tenía Jesús, as it was según creía de José, hijo de Elí, עכשיו היה בן יוסף בן עלי. and being as que se creía de José, hijo de Elí. יש אומרים שלמעשה הכוונה הייתה יוסף חתנו של עלי. Y aquí hay quienes dicen que era José el consuegro de Elí, o el suegro. כלומר שעלי היה האבא של מרים. Quiere decir que Elí era el padre de de María. Pero no vamos a entrar en esto. אבל למה מתווכחים על זה? Pero ¿por qué discuten por esto? כי יש נבואה Porque hay una profecía של ירמיהו, de Jeremías קללה אפשר להגיד, שצריך להתמודד איתה. que nosotros debemos de entenderla. curse of Jeremiah that we need to deal with. למעשה בפירוש ישוע הוא לא צאצא ישיר מבחינת הדם למלך דוד, Y se está diciendo que Jesús no viene por la sangre del rey David, no es descendiente del rey David por la sangre, שנקראים יהוכין ויחוניה. por medio de los reyes. הם היו שניים מהמלכים האחרונים בבית יהודה. Ellos fueron los últimos reyes de la casa de Judá. כי הנביא יהושפט. ירמיהו מתנבא נגדם, Because the prophet Jeremiah prophesied about them. שלא ישב בן שלהם, צאצא שלהם ישיר, Porque ellos peleaban por la progenitura. Would sit on David's throne. כלומר, ישוע ירש דרך יוסף, Jesús- האבא המאמץ שלו, Jesús heredó por medio de José Through Joseph, his adopted father, את הזכות המשפטית לשבת על כיסא דוד. el privilegio de sentarse sobre el trono de David. אך לא את הקללה שעברה בגנטיקה של המלכים מבית דוד. Y esta es la genética que viene de la casa de David. genetically passed through those kings from the house of David. אבל מהצד של אימא, Pero por el lado de la madre, הוא צאצא ישיר של המלך דוד על פי הדם. él viene directamente de David ככה הוא צאצא por של la דוד sangre. משני הצדדים,
Entonces él viene de la casa de David por los dos lados. También por la paternidad del padre, pero también de forma genética por parte de la madre. Algo también que es importante e interesante es que Jesús, que la casa de... Estas son dos familias importantes, pero Jesús es grande por otra cosa. Como ya hemos leído muchas veces en Hebreos, Él es el sacerdote del mundo. Vamos a volver a la historia. Entonces María va a visitar a Elizabeth. Nosotros no sabemos exactamente qué era para ella. Pero nosotros leemos entonces, esto está en Lucas capítulo 2, versículos 46. Desde el 46 hasta el 55. Lucas 2, perdón. Lucas 1, perdón, Lucas 1. Lucas 1 desde el versículo 46. קדוש שמו, וחסד אדוני מעולם ועד עולם, על יראיו. עשה חיל, בזרועו פיזר את אשר מחשבות גאווה בליבם. שליטים הוריד מעל כסאותם, ושפלים שם למרום. נפשות רעבים מילה טוב, ועשירים שילח ריקם. תמך בישראל עבדו, זכר אדוני רחמיו, כאשר דיבר אל אבותינו, אל אברהם ואל זרעו. Entonces, desde el 46 hasta el 56. Entonces, María habla sobre cómo Dios trata a los humildes. Humildes. A los humildes y a los que están hambrientos. Y María era humilde. Y nosotros vemos cómo ella reacciona a lo que ocurría a su alrededor, porque ella temía a Dios, a Jehová. Y ella identificaba cómo Dios trabajaba. Dios actúa al revés como trabaja el mundo. Y nosotros vamos a continuar con esto. Vamos a volver a esto. Y en el versículo 56 nosotros leemos que María se quedó con ella por 3 meses, después se volvió a su casa, o sea, con Elizabeth. En este punto, María ya tenía 3 meses. 3 meses. Ya pronto se podía identificar que ya estaba en embarazo. ¿Ella debía de estar en embarazo? ¿Ella debía de estar en embarazo? Por lo menos si las personas de alrededor conociesen, no, ella estaba comprometida, pero no estaba casada. Ella se fue a visitar a unos amigos y se perdió unos 3 meses. Así que es extraño. Y vamos a ver qué es lo que pasa en Mateo capítulo 1, versículos 18 hasta el 25. Por favor, lean conmigo. Estamos en San Mateo, capítulo 1, versículo 18 hasta el 25. יוסף בעלה שהיה צדיק ולא רצה להציג אותה לחרפה, החליט לשלח אותה בסתר. בעוד שהיה מהרהר בזה, נראה אליו מלאך אדוני בחלום, ואמר, יוסף בן דוד, אל תחשוש לקחת אליך את מרים אשתך, כי אשר הורה בה מרוח הקודש הוא.
היא יולדת בן, ואתה תקרא שמו ישוע, כי הוא יושיע את עמו מחטאותיהם. כל זה אירע למען יתקיים מה שדיבר אדוני בפי הנביא, הנה העלמה הרע ויולדת בן, וקראת שמו עמנואל. לאחר מכן הקיץ יוסף משנתו, ועשה כפי שציווהו מלאך אדוני. הוא לקח אליו את אשתו מבלי שידע אותה, עד אשר ילדה בן, וקרא את שמו ישוע. Mati לא נכנס לפרטים מסביב להולדת ישוע. Mateo no entra en los detalles alrededor del nacimiento de Jesús, pero él se enfoca en la revelación que que José recibe y cómo es que José responde como una persona justa que era. לאיזה נביא המלאך מתייחס? Pero ¿a qué profeta se está refiriendo? ¿A qué humilde se está? ¿A qué profeta se está refiriendo? Se está refiriendo a Isaías. No tenemos que ir allá. ישעיהו פרק ז', Pero en Isaías capítulo 7, Isaiah chapter 7, בפסוק 14, versículo 14, אלוהים נותן סימן למלך אחז לגבי העתיד. God gives us a sign. Dios le da una señal al rey de ese tiempo sobre el לכן futuro. אדוני הוא לכם אות, הנה העלמה הרע ויולדת בן, וקראת שמו עמנואל. Therefore, the Lord himself will give Y you le a dice, sign. aconteció, The virgin shall conceive. conceive and dice que le va a llamar, va a llamarlo Immanuel. העלמה בעברית מקראית לא בהכרח בתולה. but the word Y aquí la palabra no se está refiriendo que tenía que ser de una virgen, בתרגום ה-70, pero en una traducción más exacta, 300 שנה לפני ישוע, 300 años antes de Jesús, תרגמו הרבנים עלמה los rabinos, ביוונית, los rabinos empezaron a traducir esta palabra como betulá, como virgen, que debería de venir como de una virgen. אחרים, לדוגמה פשיטה. Y también en otro tipo de traducciones, de una forma más sencilla. בכל מקרה, איזה מין סימן זה אם היא לא בתולה? Pero de todas maneras, ¿qué señal puede ser esta si no es de una virgen? גם להם שזה חייב להיות בתולה. it's clear to them also that it had to be a virgin. אז הוויכוח מודרני שלא באמת כתוב בתולה, Entonces todo esa זה סתם ניסיון לטייח את מה שכבר האמנו לו. entonces en los tiempos de ahora hay esa contradicción de que dice que no, eso no estaba escrito, que debía de venir de una virgen. Así que volvamos ahora a Lucas capítulo 2 אני מבקש שתמשיכו לקרוא במקביל. y continúen leyendo conmigo en Lucas capítulo 2. הצו מאת הקיסר אוגוסטוס לערוך רישום תושבים בכל הארצות. המפקד הזה הראשון נערך להיות קירניוס נציב סוריה. הכל הלכו להתפקד, איש איש לעירו. וגם יוסף, שהיה מבית דוד וממשפחתו, עלה מן הגליל אל יהודה, מהעיר נצרת לעיר דוד הנקראת בית לחם. להתפקד עם מרים ארוסתו, והיא הרה. כאשר היו שם, מלאו ימיה ללדת, וילדה את בנה הבכור. לאחר שחיתלה אותו, השכיבה אותו באבוס, כי לא היה להם מקום במלון. באותו חבל ארץ היו רועים שנהגו לגור בשדה. זה פסוק 8. Estamos en el versículo 8 ahora. About the shepherds staying in fields at night. המילה שדה זה אגרוס. La palabra sadé es agros בדרך כלל מפורש שדה חיטה או שדה חקלאי. se está refiriendo a un campo de trigo. Agricultural field. אנחנו נחזור לזה אחר כך. Y nosotros volveremos a esto אז ההורים después. נהגו לגור בשדה ולשמור על עדרם בשמורות הלילה. לפתע ניצב עליהם מלאך אדוני, וכבוד אדוני נגע סביבם. הם נבהלו עד מאוד. אולם המלאך אמר להם, אל תפחדו, כי הנני מבשר לכם שמחה גדולה, אשר תהיה לכל העם. היום נולד לכם מושיע בעיר דוד, הוא המשיח האדון. וזה לכם האות, תמצאו תינוק מחותל שוכב באבוס. פתאום היו ליד המלאך המון צבא השמיים, והם המהללים את האלוהים, ואומרים כבוד לאלוהים במרומים, ובארץ שלום על בני אדם אשר אותם רצה. זה פסוק 13 אגב.
Este es el versículo 13. שימו לב עם מי אלוהים חוגג את הולדת בנו. Pongan atención con quién Dios está celebrando אלוהים רוצה el לחגוג את nacimiento הולדת de su בנו, hijo. הבכור, Dios המיועד, שכולה- quiere כל הבריאה celebrar מחכה לו. el nacimiento de su hijo con todos, de su primogénito. סיבת לידה מטורפת. Y Él quería hacer una fiesta de bienvenida muy grande. celebration. כל צבא השמיים. Que todos los ejércitos de los cielos, todos los ángeles, todas las estrellas, פירוטכניקה. pirotécnica, זיקוקים. pólvora, lasers, מטוסים. aviones. ואיזה אורחים? And what guests? ¿Y cuáles son los invitados? מסכנים באמצע השדה. Simplemente unos cuantos pobrecitos que estaban en el campo. Dios no necesita público, כל הבריאה חיכתה. porque toda la creación fue hecha. אנשים פשוטים. Él solo necesita unas cuantas personas simples que disfruten estar allí. Enjoy. מאוד מעניין. Es muy interesante. אנחנו ממשיכים. Nosotros continuamos. זה כבר ממשיכים עם פסוק 14. Y continuamos ya en el versículo 14. לאחר שעלו המלאכים מעליהם השמיימה, אמרו הרועים איש אל רעהו. בואו נלך עד בית לחם, ונראה את הדבר הזה אשר קרה, מה שאלוהים הודיע לנו. הם הלכו מהר, ומצאו את מרים ויוסף ואת התינוק השוכב באבוס. כאשר ראו אותו, השמיעו את הדבר שנאמר להם על אודות הילד הזה. כל השומעים תמהו על הדברים שאמרו להם הרועים, אך מרים שמרה את הדברים האלה ושקלה אותם בליבה. לאחר מכן חזרו הרועים כשהם מהללים ומשבחים את אלוהים על כל אשר שמעו וראו כפי שנאמר להם. כשמלאו 8 ימים והגיע הזמן למול אותו, קראו את שמו ישוע, כשם שקרא לו המלאך לפני שהורה בבטן. כאשר מלאו ימי טהרתם לפי תורת משה, העלו לירושלים להציגו לפני אלוהים, ככתוב בתורת אדוני, שכל בכור פטר רחם קדוש לאדוני יקרא. אז הם באים למקדש. Entonces ellos vienen al templo. זה לקדש את ישוע. Ellos vienen a santificar a Jesús al templo. הוא לא רק קדוש כי הוא בן אלוהים. Él no solo es santo porque Él ya es hijo de Dios. הוא הקדוש של בכור, הוא בכור אלוהים. Él es el santo y es el primogénito מרים ויוסף. de Miria y José, אז הם מצייתים לדבר. de María y José. O sea que ellos obedecen a Dios. Simon. איש צדיק שומר על ישוע. Y Simón, que es una persona justa que guarda a Jesús, ראו עיניי את ישועתך, אשר הכינות על עיני כל העמים, אור להאיר לגויים, ותפארת ישראל עמך. זה פסוקים 30 עד 32. estos son los versículos 30 hasta el 32. והנה הבשורה. Here's the Y gospel. miren, aquí está el Evangelio. אור ותפארת. Gloria, luz y salvación, porque Dios vino a salvarnos, למלא אותנו באור אלוהים. llenarnos de la luz de Dios. הוא התפארת שלנו. Y Él es la gloria, nuestra gloria, y es la gloria del reino de los cielos, de Dios. יש פשוט משהו מעניין לגבי יום הולדת של ישוע. Y aquí hay algo muy importante, muy interesante en los versículos 40 a 42 sobre el nacimiento de Jesús. אני מדלג קצת הלאה. Y yo voy a continuar un poco más adelante. כתוב מדי שנה בשנה עלו הוריו לירושלים בחג הפסח. Y está escrito que de año en año salían a la fiesta de Pesach. לו 12 שנים עלו לירושלים כמנהג החג. And when he became 12, they went up there according to the custom of the feast. Y al regresar, It's not so esto no es muy אפשר claro. לקרוא את זה כאילו היום הולדת שלו בפסח היו קרובים. Se puede entender que el cumpleaños de Jesús es como en Pesach. O sea, yo no quiero pelear con ustedes, no me quiero comprometer. אבל רגע, מה לגבי הכוכב, החכמים, והורדוס, מה איתם? Pero ¿qué con Herodes y todo este cuento? Herod and so on. What about them? אז בואו נחזור לבשורת מתי, עכשיו פרק ב'. Entonces volvamos ahora a Mateo, ahora en el capítulo 2. אני עושה לכם ככה, וישים, הלוך ושוב, הלוך ושוב. Yeah, jumping back and forth, back and forth. פרק ב', פסוקים 1 עד 6. Capítulo 2, versículos desde el 1 hasta el 6. בעת שנולד, תעקבו בתנ"כים שלכם. Continúen en sus Biblias, San Mateo, capítulo 2, versículo 1 al 6. בימי הורדוס המלך, באו לירושלים חכמים מן המזרח. כמה חכמים? ¿Cuántos magos vinieron del oriente? 3, יש פה לפחות 6 וייזמנים. 6. About 6 wise men here. לא כתוב. No está escrito. It doesn't No está escrito. אז בואו לא נריב. Volvamos. about how many there were.
שאלו, היכן מלך היהודים אשר נולד? כי ראינו את כוכבו במזרח, ובאנו להשתחוות לו. כאשר שמע זאת הורדוס המלך נדהם, הוא וכל ירושלים איתו. הוא כינס את כל ראשי הכהנים וסופרי העם ושאל אותם, איפה ייוולד המשיח הזה? אמרו לו, בבית לחם יהודה, כי כן נכתב על ידי הנביא, ואתה בית לחם יהודה, בסוגריים אפרתה, אינך צעיר באלופי יהודה, כי ממך יצא מושל אשר יראה את עמי ישראל. אז איזה נביא זה? Entonces, נביא מיכה. estamos hablando de Mija, el profeta, על המשיח, בפרק ה'. que él habla sobre el Mesías en el capítulo 5. תשאירו אצבע. אז- מתי פרק ב'? Así que pongan un dedo en Mateo capítulo 2. Yo no sé ustedes qué van a hacer si ustedes no tienen Biblia. Y rápidamente váyanse a Miqueas capítulo 5. Miqueas capítulo 5, versículo 1. Versículo 1. Miqueas 5:1. וכתוב בדיוק את מה שהרבנים אמרו, בית לחם יהודה, אתה בית לחם ארץ יהודה, אפרתה, אינך צעיר באלופי יהודה, כי ממך יצא מושל אשר יראה את עמי ישראל, והנביא ממשיך, ומוצאותיו מקדם מימי עולם, שהרבנים לא צוטטו. So he reads here, but as for you, Bethlehem Ephratah, too little to be among the clans of Judah, from you one will go forth to be a ruler in Israel. His goings forth are from long ago, from the days of eternity. The rabbis did not quote that last part. למה הם לא צוטטו את זה? ¿Por qué ellos no hicieron caso a esto? זה לא התאים לקונספציה שלהם. Porque esto no tenía que ver con la concepción de מה היה ellos. הקונספציה של המשיח? ¿Cuál era la concepción del Mesías? מלך משיח. El rey Mesías y el rey que tiene que ser fuerte, que vino a dar justicia, a quitar a los romanos, a organizar un nuevo reino. Que los sacerdotes y los rabinos sean los que tienen el control bajo el rey, bajo el control del rey, por supuesto. O sea, no era algo o alguien que tuviese un comienzo. הרעיון הזה שהמשיח מימי עולם לא התאים להם. Esto de Jesús, eso no los convencía. They were looking for a son of David, a human one. רק מלך, תודה רבה. Ellos solo querían un rey. טוב, אם נלך טיפה אחורה לפרק ד', פסוקים 7-8. Y si vamos un poco atrás en los versículos 4, versículo 8, זה עדיין במיכה, Still Micah. todavía estamos en Miqueas, הרבה דברים מעניינים על אחרית הימים. y él habla muchas cosas interesantes sobre los últimos tiempos. Pero en los versículos 7 y 8 del capítulo 4 dice lo siguiente: y pondré a la coja como remanente y a la descarriada como nación. As for you, tower of the flock, Y Jehová reinará sobre ellos en el monte Sión desde ahora y para siempre. O sea que, oh torre de rebaño, the kingdom of the daughter of hasta ti vendrá el señorío primero, el reino de la hija de Jerusalén. Ahora, ¿por qué gritas tanto? come in the future. שהיה מעולם, מהנצח, No hay rey de ti, Forever from pereció tu consejero, לעולם, לנצח, and he will reign que te ha tomado dolor como de mujer de parto. מגדל שמירה שמשגיח על עדרי הצאן, O sea, eso es como una torre de control que está mirando. מחבר את הרעיון הזה, את המשיח, למגדל שמירה שמשגיח על עדרי הצאן, O sea, es una comparación entre el Mesías y una torre de control באיזשהו הר בסביבות ירושלים. que está en la zona de Jerusalén. והוא אומר, בית לחם אפרתה בפרק ה'. Y dice que Jerusalén viene זה de איפה de שהממלכה Jerusalén. הראשונה המקורית תבוא. Y es de donde el reino vendría, el primer reino, tal vez. לפעמים להבין נבואה. Así es como podemos entender también una profecía. מתי פרק ב', Y volvemos ahora a Mateo capítulo 2, 16. אז קרא הורדוס בחשאי לחכמי המזרח וברר אצלם מתי יופיע הכוכב. אחרי כן שלח אותם לבית לחם באומרו, לכו חיכו היטב על אודות הילד, וכאשר תמצאו אותו הודיעו לי, כדי שאני אוכל לבוא ולהשתחווה לו גם אני. הם שמעו את דברי המלך והלכו. והנה הכוכב שראו במזרח
והתקדם לפניהם עד אשר בא ונעמד מעל המקום שהיה שם הילד. כראותם את הכוכב, שמחו שמחה מאוד גדולה, הם נכנסו לבית וראו את הילד עם מרים אמו. נפלו על פניהם והשתחוו לו. פתחו את צרורותיהם והגישו לו מתנות, זהב ולבונה במור. ולאחר שהוזהרו בחלום שלא לחזור אל הורדוס, יצאו לארצם בדרך אחרת. הם הלכו משם, ומלאך אדוני נראה ליוסף בחלום ואמר, קום, קח את הילד ואת אמו, וברח למצרים, ויהיה שם עד אשר אומר לך, כי הורדוס יחפש את הילד כדי להשמיד אותו. הוא קם ולקח את הילד ואת אמו בלילה ויצא למצרים. שם נשאר עד מות הורדוס, לקיים את אשר דיבר אדוני בפי הנביא, ממצרים קראתי לבני. כאשר ראה הורדוס כי התלו בו החכמים, רגז עד מאוד, ושלח להרוג את כל הילדים שבבית לחם ובכל סביבותיה, מבני 2 ומטה, לפי העת אשר קבע מפי החכמים. אז אנחנו רואים פה למעשה שהורדוס מנסה לרצוח את המשיח. Entonces nosotros vemos aquí que Herodes intenta matar al Mesías. ¿Y por qué esto ocurre? ¿Y por qué la dinámica de Satanás intenta dañar siempre los planes de Dios? Bueno, esto ya es una historia distinta y es en una clase distinta. Pero la gente quiere entender cuándo fue que Jesús realmente nació, exactamente. Y yo quiero decir desde ahora que esto es muy importante. Si esto hubiese sido importante, las escrituras nos lo hubieran dicho. ¿Sí? Todo en sus proporciones. Pero yo sé que ustedes son curiosos, así que aquí hay unos cuantos puntos. Entonces, primero que todo, lo que se escribe en Lucas, no sabían exactamente cuándo fue, porque no es muy claro lo que está escrito. Lo que nosotros sí sabemos más o menos es que el rey Herodes murió en el año 4 antes de Cristo. Yeshua was born between 4 months and more or less 2 years before this happened. Entonces hay todo tipo de conspiraciones que dicen que es esa estrella. Esa estrella pudo ser una supernova. Se está hablando de la estrella que vieron los magos cuando fueron hacia Jesús. O puede ser que entonces dicen que Saturno y no sé qué otra estrella se alinearon. No hay consenso. No es muy claro. Y el que conoce la astronomía entiende que Jerusalén está al oriente de Belén y que el sol se mueve y es imposible de que la estrella estuviese frente a ellos y que esté justamente arriba de una casa en específico. No hay forma, no hay forma. Es imposible. Es decir, esto no es un fenómeno natural de la astronomía. Por lo menos por lo que entendemos en la Escritura. O sea, esta estrella era sobrenatural. Así que no comiencen a especular, es que esto viene de acá o de los griegos o no sé qué. Lo que nosotros sí sabemos es que está escrito en Lucas capítulo 1, Lucas 3:1. En el 15º del imperio de Tiberio César. Pero Juan comienza su reinado y aquí hay un consenso entre los años, entre el año 26 y 27 después de Cristo. Esto no lo sabemos, no se puede saber. También en Juan capítulo 20
ישוע בתחילת שירותו עולה לירושלים בזמן הפסח. Jesús al principio de su ministerio sube a Jerusalén ראשי היהודים, y él comienza a pelear con los והם אומרים לו principales שעבודת בית המקדש התחילו לפני 46 שנים. y dice que la construcción del templo comenzó hace 40 años. כלומר, זה אומר שישוע פחות או יותר התחיל את השירות שלו גם בין 27 ל-29 לספירה. O sea, quiere decir que Jesús también comenzó su servicio entre el año 26 y 27 בערך. después de que haya nacido, o sea, cuando tenía 26 a 27 años. כבר אמרנו, מציין שישוע התחיל את השירות שהיה כבן 30. Y Juan ya está diciendo de que Jesús comenzó su servicio cuando tenía más o menos 30 años. No está escrito exactamente 30 años, porque puede ser también 40. כנראה לא 40. Por supuesto no eran 40, no eran 40 años. Puede ser 29, 30, 31, 32 años. Maximum 33. ואגב, לאלה שלא מכירים את הלוחות המוזרים האלה, אין שנת אפס. Los que no conocen entonces este calendario, no hay tal cosa como año cero. עוברים מ-1 לספירה, או מ-1 לפני הספירה ל-1 אחרי הספירה. Dicen o el año primero después de Cristo o el año primero antes de Cristo, pero no existe el año cero. מחברים את כל הדברים האלה ביחד. Y si nosotros conectamos todas estas cosas juntas, בלי נדר, אל תבואו ותצלבו אותי, מספיק לנו. por favor no me vayan a juzgar por lo que voy a decir. Ya fue suficiente que Jesús murió en la cruz, כנראה ישוע נולד בין הרביעי לשישי לפני הספירה. pero הרביעי parece עד ser, שנה שישית לפני הספירה, פלוס מינוס. pero parece ser que Jesús nació entre el año 4 al año sexto, אז למה לא eh, אפס? después de, אז למה לא אפס לספירה? después de que empezamos a contar. Pero ¿por qué no es del año cero? ¿Por qué no es del año cero? את השיטה הזאת במאה השישית, לא היה להם את כל המידע שיש לנו היום. Incluso estos misioneros que se inventaron todo esto del año cero no tenían toda la ciencia que hoy sí podemos tener o todo el entendimiento. אז טוב, אז מתי בשנה הוא נולד? Entonces, ¿cuándo dentro del año él nació? Was he born? אז אם אמרנו שנולד בין השנה הרביעית לשישית לפני הספירה, מתי בתוך השנה? Pero ¿cuándo Jesús nació dentro de ese año? Él nació entre el año 4 al sexto después de Cristo. אמרנו שדצמבר פחות סביר. Nosotros ya dijimos que en diciembre no es probable, יש רבים שדבקים במסורת. pero hay muchos que pelean por la tradición יחי חנו כריסמס. y dicen que, sí, que esto es la Navidad. Oh, Hanukkah. Hanukkah Christmas, Hanukkah con Navidad. חנו כריסמס, כן. טוב, חשוב לדעת כמה דברים לגבי צאן. Es importante entender algunas cosas. הצאן באזור הרי יהודה, The flocks in the area of Las, Judah. היו מורידים אותם למדבר יהודה בזמן החורף. las banderas en la parte de Judá las sacaban, las bajaban כפו למעלה. las bajaban en invierno. ¿Por qué? Porque estaba haciendo mucho frío. En cambio, abajo מי שהסתובב hacía más calor. מה רואים? Los que han caminado por el desierto de Judá en invierno, ¿qué es lo que ustedes ven? Por unos cuantos meses cortos, el desierto no es caliente. No es caliente, es agradable. מלא בגבי מים. Está lleno de agua. Keep in mind, springs of water, water sources. כן. אז למעשה גן עדן לכבשים. Así que esto es como un Gan Eden para las ovejas. הגיונית, No sensible sheep. No hay, יחיה למעלה בדצמבר. He's going to live up. o sea que no hay ningún pastor que vaya a estar en diciembre arriba. No, en diciembre ellos van a estar en el Yam HaMelach, en el Mar Muerto, y van a estar con אוכלת עשב טרי. con el sol y van a comer carne fresca. האביב מתחיל להתקדם. Pero cuando והחום מתחיל לעלות. pero cuando la primavera comienza a continuar, Grass, dry. comienza a avanzar, ההורים היו לוקחים את הכבשים במעלה ההר. entonces los pastores comienzan a tomar a sus ovejas hacia arriba en las montañas, hasta después de Pesach. אבל Pero- לא היו בהכרח מכניסים אותם לשדות הקמה. Pero no los metían dentro de campos. למה? ¿Por qué? מה יקרה אם כבשים רואות שדה קמה ומסתובבות שם חופשי? What would the sheep do if they saw ¿Qué pasa si las ovejas comienzan a moverse libremente? מלחמה בין האיכרים לרועים. Comienzan a haber problemas entre los pastores.
אבל הם נשארים שם למעשה כל הקיץ, איפה שקצת יותר קריר. pero ellos se encuentran arriba en la parte del verano. בסתם היו נותנים להם להיכנס לשדות אחרי שנקצרו. And in the fall, they would let them go to the fields after they had been harvested. אז זו אחת הסיבות Entonces esta es una de las razones שיש שטוענים There are those que hay los que piensan שאם באמת הרועים היו באגרוס בשדות החיטה, que si verdaderamente los pastores hubieran estado אז ישוע נולד בסוכות. dentro de estos campamentos, entonces Jesús sí hubiese nacido en Sucot. Hay personas que piensan esto, והאם זה מתאים למשהו אחר? pero esto tiene que ver con algo distinto, tal vez. אמרנו שאביה היה כהן. סליחה, זכריה היה כהן במשמרת אביה. Ya hablamos que Zacarías era un sacerdote en el tiempo de Abía. 24 משמרות, there's 24 24 jornales, שבוע, פעמיים בשנה. they served una semana, 4 veces por el año. Si ustedes hacen la matemática, אביה זה המשמרת השמינית. Abía es el cuarto הוא היה jornal. בשיפט שלו, הוא היה במשמרת שלו, יולי, אגב, המשמרות מתחילות מיד אחרי פסח. Entonces los jornales comienzan después de Pesach también. אם עושים את המתמטיקה, Si hacemos la הוא היה matemática, במילואים, he was in él estaba en Miluim המשמרת שלו במקדש, y él estaba ya shift in the temple. en el templo en junio, julio, בדצמבר, ינואר. en diciembre y en enero, más o menos. ואנחנו מניחים שכשהוא חזר הביתה, הוא ואלישבע, היא נכנסה להיריון. Y nosotros suponemos que cuando él volvió a casa, él y Elizabeth entraron en embarazo. גבריאל בא למרים, Y nosotros sabemos que כאשר בחודש השישי שלה. Gabriel vino a Miriam cuando ya tenía 6 meses Elizabeth. 6 months. אז שוב, חצי שנה יותר Así, מאוחר. o sea que son 6 meses después. אז גם, או דצמבר, ינואר, O otra vez, o es diciembre o enero, או יוני, יולי. o junio, julio. וזה כשמרים בחודש ישוע נולד 9 חודשים אחר כך. כי מרים בדיוק הלכה לבקר באלישבע מיד אחרי שהמלאך בא אליה. Y ustedes saben que Jesús nació 9 meses después de que quedó en embarazo María. כלומר, ישוע נולד 9 חודשים אחר כך. Jesús nació después de 9 meses. Exactamente. או בספטמבר, אוקטובר, בזמן סוכות. O en septiembre o octubre, en el tiempo de Sukkot, que es después de todo este rollo de junio y julio. תלכו הביתה, תעשו את O sea, en casa ustedes hagan las cuentas. Me too. הנקודה היא שישוע או נולד בסוכות, El punto es que Jesús nació o en Sukkot, en septiembre o en octubre, או במרץ אפריל, o בזמן פסח. en marzo o en abril, en el tiempo de la Pascua. אז אמרנו שאם באמת הרועים היו בתוך שדות הקמה, Entonces decimos que si los pastores realmente hubieran estado en los אז campos אולי de זה באמת trigo, היה סוכות. entonces tal vez sí era Sukkot. Tabernacles. וביוחנן א' פסוק 14 כתוב, הדבר נהיה בשר ושכן בתוכנו. And in John 1, verse 14, Y en it says, Juan capítulo 1, versículo 4 está escrito que dwelled among us. Él se hizo carne y vivió entre nosotros. על נוכחות אלוהים והשכינה שלו בקרבנו. And in Sukkot, the emphasis is upon the presence of God dwelling among us. אבל אחרים אומרים, לא, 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 זה פסח. Pero hay los que dicen, no, eso es en Pascua. אולי יום הולדת של ישוע היה בזמן פסח. Y nosotros ya dijimos que tal vez que Jesús sí nació en Pesach. ביוחנן א' 29, Y en Juan, versículo 29, capítulo 29, קורא לישוע, זה האלוהים הנושא חטאת העולם. John the Baptist dice called que es el Cordero de Dios Passover lamb, the que vino- Lamb of God to take away the sins of the world. הוא מזהה אותו כקורבן הפסח. Él lo está identificando como sacrificio de Pesach, de la Pascua. זה מחזיר אותנו למגדל העדר. Entonces esto nos vuelve otra vez Power of the flock. al primer punto. וזה מסורת, Y esto es una tradición. לזה, וזה, איך אומרים, יש פה קצת מידע, קשה ממש לעמוד על זה. Y hay muy poca información sobre esto, es decir, es muy difícil permanecer en esto, pero dicen שבית לחם היה המקום שהיה מתרכז בגידול הטלאים והשאים לקורבנות בבית המקדש. que Belén era el centro agrícola principal que daba abasto al templo. For the use in the temple and the offerings. והרועים שם היו מייסטרים. Y los pastores allá eran unos masters, The best, the biggest. maestros, eran buenos. טוענים שחלקם היו לוויים אפילו.
y algunos eran también They say we're Levites. והם maestros. התמקדו בגידול הכבשים והטלאים בדיוק בצורה הנכונה שהם Y ellos se יהיו enfocaron- תמימים וללא מום עבור הקורבנות. Y ellos se enfocaron en saber cómo criar a las ovejas de tal manera que llegasen exactamente para el sacrificio, que fueran exactamente como se necesitaban. אפילו טוענים שחיתלו אותם בבדים מיוחדים. Incluso está escrito que los metían dentro de ropas especiales. Y esto es interesante, הסימן שהמלאך נותן לרועים בשדה, porque la señal de que el ángel le da a los pastores en el desierto זה תינוק עטוף בחיתולים, es un bebé que está metido en muchos pañales, בדיוק כמו טלה. así como, Little lamb. אולי הם ישר עשו 1+1, y si ustedes hacen 1 más 1, אני לא יודע כמה בתים הם ביקרו עד שמצאו את מרים וישוע ויוסף. yo no tengo ni idea cuántas casas ellos buscaron hasta que encontraron a María y a José. חזרו ישר לבסיס החמ"ל שלהם. And maybe they were Tal vez ellos volvieron al principio ובמקרה גילו שישוע, יוסף ומרים שמה. y ellos descubrieron que Jesús, María y José estaban במגדל allá, העדר, en Migdal Eder, of the flock. איפה שהם היו בדרך כלל נאספים. donde ellos se reunían, o sea, en el pesebre, donde ellos se reunían. מעניין. Es interesante. אז אולי ישוע נולד באותו מקום. Entonces tal vez Jesús nació en el mismo lugar donde los לא רק הטלאים, agrícolas סתם, nacieron. אלה שנולדו להיות מוקרבים במקדש. Aquellos que nacieron cerca de un pesebre o de donde se crían ovejas. הוא קיבל את אותו טיפול Y él recibió el mismo tratamiento כמוהם. como ellos. והאורחים הראשונים של ישוע, Y los primeros visitantes de Jesús y de María, היו אנשים שמבינים לליבם. son personas que entendían su corazón. שהיו אחראים לקבל דברים קטנים ועדינים וטהורים, Y son personas que estaban acostumbradas a recibir cosas que eran frágiles, pequeñas y puras, ולהשגיח עליהם, y cuidarlas ולגדל אותם, y criarlas con calma y con santidad, ואז לשחרר אותם, y luego liberarlas לשחרר אותם כדי שימותו. liberarlas para que ellas mueran. מעניין. Interesante. אבל זה לא כתוב במפורש, Pero esto no está escrito exactamente así, כי זה לא הנקודה החשובה. porque este no es el punto importante. בגלטים שאול לפעמים כותב בתסכול, En los Gálatas, Saúl nos recuerda con tormento. אתם מכבדים ימים וחודשים, מועדים ושנים. Ustedes comienzan a celebrar todo tipo de fiestas y fiestas y fiestas. מה באמת חשוב? Pero ¿qué es lo importante realmente? באמת בגלטים ד', En Gálatas capítulo 4, פסוקים 4-7. versículos 4 al 7. שוב, גלטים ד', De nuevo, Gálatas 4, 4-7. desde el 4 al 7. שאול אומר מה באמת חשוב. Saúl habla de lo que es realmente importante. אבל כאשר מלאה העת, בזמן המושלם, לא משנה בדיוק מתי, זה היה הזמן הנכון מבחינת אלוהים. No importa cuándo, este era el tiempo perfecto según Dios. God's right timing. אבל כאשר מלאה העת, שלח אלוהים את בנו, ילוד אישה וכפוף לתורה, לפדות את הכפופים לתורה, כדי שנקבל את מעמד הבנים. ומכיוון שאתם בנים, אלוהים נתן בלבבכם את רוח בנו הקוראת אבא אבינו. לפיכך אינך עבד עוד, כי אם בן, ואם בן, אזי גם יורש מטעם אלוהים. Pero cuando vino el cumplimiento del tiempo, Dios envió a su Hijo, nacido de mujer y nacido bajo la ley, para que redimiese a los que estaban bajo la ley, en fin de que recibiésemos la adopción de hijos. Y por cuanto sois hijos, Dios envió a vuestros corazones el espíritu de hijo, el cual clama Abba Padre. Así que ya no eres esclavo, sino hijo, y si hijo, también heredero de Dios por medio de Cristo. ¡Wow! ישוע בא לתת לי מעמד של בן אלוהים. Jesús me vino a dar un estatus de hijo de Dios, ויורש. y esto se hereda. זהות הרבה יותר חשובה. Y esto es mucho más importante que ser un israelí mesiánico, Israeli Messianic Jew. judío, un israelí mesiánico judío. Así que, ¿qué tiene que ver esto con Hanukkah? בוא נלך ממש בקצרה
Vamos un poquito, solo un poquito. לדניאל פרק י"א. Daniel capítulo 11. לא אקרא את כל הפרק כי אין לנו זמן. Y no vamos a leer todo el versículo, el capítulo, porque no tenemos tiempo, porque tampoco es importante. Es importante, pero no tanto. אני רוצה להתרכז בפסוק 32. Y yo me quiero concentrar en el versículo 32. דניאל למעשה מתנבא על אנטיוכוס אפיפנס והגזרות נגד היהודים. Daniel, él profetiza a Epifanos sobre los judíos. גזרות ה-persecution. והפרק הזה מערבב בתוכו גם העתיד הקרוב שבשבילנו היה העבר. Y también él habla sobre el futuro, el nuevo futuro que habría de haber, גם מצביע לאיזשהו עתיד. pero también está señalando sobre un futuro. הוא מספר על מה המכבים יצטרכו להתמודד איתו. Y él habla sobre qué מצביע על מה שהמכבים יצטרכו להתמודד. y él señala lo que los macabeos debían de concentrarse, Greeks under Antiochus Epiphanes. אבל גם אולי יום אחד מול מי אנחנו נצטרך להתמודד. pero también algún día frente a quién nosotros deberíamos enfrentar. בפסוק 32, Y en el versículo 32, In verse 32, he speaks about two kinds of people. ומרשיעי ברית יחניף בחלקות, ועם יודעי אלוהיו יחזקו ועשו. con lisonjas seducirá a los violadores del pacto, mas el pueblo que conoce a Dios se esforzará y actuará. הסוג אחד הם מרשיעי הברית. La primera cosa son las lisonjas, los violadores שלהם עם אלוהים. los que no guardaron el pacto con Dios, los violadores del pacto. En el caso de Hanukkah, These were the Hellenizers. No, the Jews that became Hellenized. Hellenizers, the Jews that became Hellenized. אוקיי. שהיו מוכנים להתפשר לעקרונות הבסיסיים שהגדירו אותם כעם אלוהים. But they were wicked toward the covenant. mas el pueblo que conocía a Dios se esforzará y actuará. הם היו המתייוונים שהיו מוכנים להתפשר על העקרונות הבסיסיים שהגדירו אותם כעם אלוהים. המתייוונים. Okay. So they were, let me start. Take it up on. אז מרשיעי הברית, So those who Entonces los que they towards the covenant, dañaron los הם violadores del pacto, המתייוונים שהיו מוכנים להתפשר על העקרונות הבסיסיים שהגדירו אותם כעם אלוהים. so they were ellos estaban Hellenizers preparados who were para willing to no compromise on their recibir de forma covenant with God. correcta. היהודים המתייוונים שקיבלו על עצמם תרבות יוונית. O sea, ellos recibieron de forma directa lo que venía la cultura griega, porque ellos no tenían la identificación en Dios. והאויב בחלקות. And then the enemy managed to speak smooth words to them. כלומר, הוא הצליח לקלקל אותם, להסית אותם, לגרום להם, להתפתות אותם עם חיים קלים. O sea, en otras palabras, logra desviarlos de la fe realmente, de hacerlos equivocar. The other type, הם עם יודעי אלוהיו. Y el segundo punto son aquellos que sí aman a Dios, que conocen a Dios, que su identificación es que son hijos de Dios. יחזקו ויעשו. Y ellos se van a esforzar y van a actuar. כלומר, הם נהיו חזקים. O sea, ellos fueron בעלי כוח fuertes. שיודעים לקחת אקשן. Ellos tenían esa fuerza con la que podían actuar. כשאנחנו מסתכלים על החשמונאים, Cuando nosotros vemos a los Hashmonaim, הם לא הם מהבירה מירושלים. ellos no venían de la ciudad de Jerusalén, הם מהבירה. they weren't from Jerusalem. מהבירה They מירושלים. weren't from the capital in Jerusalem. הם היו מעיר שדה קטנה. ellos venían era de un pueblo pequeño. Era una, אבל מסורים לאלוהים. ellos estaban casados con Dios, eran una, מסורים. Oh, sorry, Masurim, dedicated to God. הם היו ענבים. ellos eran profetas. ידעו מי הם Ellos sabían quién eran ellos y a quién les pertenecían ולמה הם נקראים. y por qué ellos eran llamados. ולכן הם העזו. Y por lo tanto, ellos lo identificaron. step up. הם העזו להתקומם. They had the courage to step up. Y ellos sabían cuál era זה מעניין שאם su לא היו llamado. מתקוממים, And interesting that if they had not stood up, Si ellos no se hubiesen, entonces, they would not have been in trouble. ישוע לא היה יוכל להיות si ellos no se hubiesen sometido, entonces Jesús no hubiese podido חשמונאים. estar. Obedience אפשר את היכולת
Esa identificación de los hashmoneos שישוע יתגלה. permitió que Jesús se identificara. אנחנו לא נקרא את זה, אבל אנחנו רואים שישוע מסתובב בבית המקדש בחנוכה. Y nosotros no vamos a ondear en esto, pero vemos que Jesús se va שסקרן בבית יקרא, en Hanukkah, en el templo, You find it in John chapter 10. והעם מסתובב סביבו ואומר, כמה זמן אתה מחזיק אותנו? y el pueblo está alrededor de él y le dice, ¿cuánto tiempo nos vas a sostener? מכריז על עצמך כמשיח. ¿Por qué tú no te revelas ante todos como el Mesías? ¿Por qué tú no vas a la televisión? ¿Y por qué tú no vas a los periódicos y haces entrevistas y dices que tú eres el Mesías? Go to be interviewed on these TV shows in the morning. האמת היא, מה הם באמת שואלים? La verdad, ¿qué es lo que ellos preguntaban? ¿Cuándo tú vas a comenzar a poner las cosas en orden? Ya estamos cansados de hablar y abladiduras. Comienza a dar orden. Y entonces Jesús dice, yo sí estoy declarando que yo soy Jesús, que yo soy el Mesías. Yo lo estoy diciendo, soy el Mesías. אני מפרש את מה שהוא אומר, אבל אני לא המשיח שאתם מחפשים. Pero yo no soy el Mesías que ustedes están buscando. I'm not the Messiah you're looking for. אתם לא מוכנים לקבל מי שאני באמת. Ustedes no están preparados a recibir quien yo soy realmente. Ustedes quieren algo de mí, אבל אתם לא שייכים לי. pero ustedes no me pertenecen. Want to belong to me. אתם לא חלק מהעדר שלי. Ustedes no son parte de mi אתם rebaño. רוצים את הדברים הטובים שאני אתן לכם. Ustedes quieren las cosas buenas que yo les voy a dar, אתם לא מוכנים להיות חלק ממי שאני. pero ustedes no están preparados para ser parte de lo que yo soy, porque yo no soy el Mesías. אלוהים. Yo también soy el Hijo de Dios. זה יצבע אותם. Y esto los enfureció. תפחו עליו. Y ellos se volvieron contra él רצו להרוג אותו. y lo querían matar. וזה בדיוק מביא אותנו לסוף הסיפור שלנו היום. Y esto nos trae hasta el final de la historia nuestra en el día de hoy. איך אלוהים פועל? Cómo Dios actúa, איך ישוע בא אלינו? cómo Jesús vino a nosotros ומה התגובה שלנו בעונה הזאת כלפיו? y cuál fue la reacción nuestra contra él. בן הבכור של אלוהים. Oh, Jesús, el primogénito de Dios, הוא אלוהים. Él es Dios. הוא המלך הנצחי. Él es el rey de los vencedores, por siempre y para siempre, de los siglos por los siglos. Todo Dios está dentro de Él. אין שם מעל השם שלו. No hay nombre sobre todo nombre. הוא ראוי לציות ולהשתחוויה שלנו. Él es digno de nuestra adoración. ואני, Y כמו yo, אבותיי, לפני como 2000 mis שנה, padres hace 2000 años, 2,000 years ago. הייתי מצפה שיבוא בהדר ובכבוד ובזיקוקים. quisiera que Él hubiese venido con mucha gloria y con pólvora y con un gran poder y כל העניינים שלא y arreglar todo lo que está aquí en la tierra, todo lo que no está bien, לתקן הכל. arreglarlo todo. במקום זה איך הוא בא? Instead of this, Eh, הוא בא כתינוק. pero en lugar de eso, Él vino como un niño, humilde, משפחה ענייה, de una familia pobre, מהפריפריה. de la periferia, כאן. aquí. האורחים הראשונים שלו, Sus primeros padres להגיד מזל טוב, que vinieron a decirle Mazal Tov הכי נמוכים בהיררכיה החברתית. eran los más bajos dentro de la escala socioeconómica. רועי הצאן. כל החיים שלו הוא עובד עם הידיים. Toda su vida trabajó con sus manos. חברים שלו אנשים פשוטים. Sus amigos eran personas simples. קשי יום. daily laborers. צווארון כחול. אנחנו רואים איך ישוע מתייחס לאנשים סביבו. Y nosotros vemos cómo Jesús trata a las personas que estaban alrededor de él. Le habla como una persona así derecha y grande. No, sino que les hablaba con... דינים הכואבים והשחורים. Él era gentil. נועז וחזק מול בעלי הכוח. but then he is also brave and powerful, speaks powerfully concerning those who are powerful people. בדיוק ההפך מאיך שאנחנו מתנהגים. Es al contrario de cómo nosotros nos comportamos. Él era, Jesús era. הוא לא צריך להוכיח שום דבר. Él no tenía que demostrar nada, porque él ya lo era. היה לו ביטחון בזהות שלו. Tenía seguridad en su identidad, אבל נותן לעוצמה של אלוהים. pero le deja que Dios actúe con su poder en él. בוחר ללכת לצלב.
Él escoge ir a la cruz, algo que no lo merecía, algo que no era su culpa, יותר חשוב לו להציל אותנו, porque era mucho más importante salvarnos a nosotros את עצמו, בנבצר, que incluso salvarse a él mismo, עניו. porque Jesús era humilde. והכוח והגבורה של אלוהים Y el poder y la grandeza de Dios עטופה בענווה. estaba sometida de mucha humildad. Y esto se hace realidad en Jesús. אז מה איתנו? Entonces, ¿qué hay con nosotros? בוחר באנשים כמונו, Él nos escogió, personas como yo, como tú. אנחנו אנשים רגילים. Nosotros somos personas normales. מרים הייתה אישה רגילה, María era una mujer normal, יראת אלוהים, que tenía temor de Dios, que era humilde, אבל ענייה, pero era pobre, בור, מהפריפריה. de la periferia. אם אי פעם ביקרתם בכנסיית הבשורה בנצרת, יש שם איזה מערה קטנה, שזה היה החדר שלה. Si alguna vez ustedes fueron a visitar la iglesia de la Anunciación en Nazaret, ustedes ven que allá había un pequeño cuarto que era el cuarto de ella, según lo que dicen, ¿no? Era una persona muy, muy simple, pero ella sabía que Dios la amaba והייתה מוכנה להכניע את עצמה. y estaba dispuesta a inclinarse, a someterse a ella misma. להבין מי הוא אלוהים, Humildad es saber quién es Dios, להבין מי הוא קורא לי להיות. es saber quién me llama a ser y también actuar según esto. זה לא לחשוב פחות מעצמי, Es no pensar más en mí, לחשוב על עצמי פחות. sino que es pensar en mí menos. המיקוד הוא לא על עצמי. El focus no es en nosotros, el foco no es en nosotros, sino en Dios, en su voluntad y servirle. הוא זה שנותן לנו את הכוח Y es Él el que nos da el poder ללכת באור, para ir en la luz, בענווה, para ir en humildad, בעוצמה שלו. ir en su poder. רוצה לסיים עם Y yo quiero ישעיה, terminar con Isaías 2, פסוקים 29 עד 30. 27 hasta el 30. נותן ליעף כוח, ולאין אונים עוצמה ירבה. ויעפו נערים, ויגעו, ובחורים כשול ייכשלו. וקרובי אדוני יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים, ירוצו ולא ייגעו, ילכו ולא יעפו. He gives strength to the weary, and to him who lacks might, he increases power. Though youths grow weary and tired, and vigorous young men stumble badly, yet those who wait for the Lord will gain new strength. They will mount up with wings like eagles, and they will run and not get tired, and they will walk and not become weary. בואו נתפלל. Vamos a orar. אדון ישוע, Padre Jesús, תודה רבה עבור מי שאתה. gracias por quien eres tú. אנחנו שמחים לחגוג שאתה כן באת לעולם. Nosotros estamos felices de celebrar que tú sí viniste al mundo. באת כדי להציל אותנו. Viniste para salvarnos. Rescue us. באת כדי למלא אותנו באור שלך. Viniste para llenarnos de tu luz. With your light. באת כדי להביא אותנו חזרה לאינטימיות עם האב. Viniste para devolvernos esa intimidad con el Padre. See with the Father. באת למות. Viniste a morir. באת לקום לתחייה. Viniste a levantarte en la resurrección. בוא למלוך. Viniste a reinar. אתה כבר מולך בנו. Tú ya estás reinando en nosotros. יום אחד כל עין תראה. Algún día כל לשון תודה. toda lengua va a confesar שאתה מלך המלכים. que tú eres el Rey de Reyes אדון האדונים. y el Señor de Señores. ראוי כל הכבוד. Y tú eres digno de toda la gloria y toda la honra. עזור לנו אבא. Ayúdanos, Padre, ללכת כמו ישוע. a ir como Jesús. מלא אותנו בענווה. Llénanos de humildad כדי שנוכל לפעול בעוז שלך. para que podamos actuar con tu poder, כפי בנך ישוע המשיח. según como tu Hijo Jesús el Mesías. בשמו הקדוש אנחנו מתפללים. En su nombre santo nosotros oramos. Amén.